Stop there now. Stop right there. Come here. Come on, come here. Come here. How dare you go into my room and spray my perfumes? My expensive perfumes. Perfumes worth thousands of dollars. Huh? Uh-uh. Auntie, calm down. Huh. Now you go dey smell nice. No be my papa money you use buy am. Are you stupid? Look at this brat. Auntie, I no dey stupid. I no dey brat. Na you dey stupid, na you dey brat. You are talking to me. I will whoop your bum. Now come, come, come here. Mama! Little brat. Wait, what? Why you go touch my pikin? Why won't I slap her? What you do? Why won't I slap her? Now why you go touch her? Why won't I slap her? You slap her. Ah! Why you go touch my pikin? Something dey worry you for head. You slap. They swear for you. How dare you? How dare you slap me? No, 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 Josh. How dare you slap me? There's nothing you can do. I will deal. Papa! Ejiofor! This blood dey, e dey pain o. Kare go beat you. Shut up. Wetin? Mama, drop me, drop me now. Drop me, I no like am. Make I walk in my leg. I no be small pikin. Oh, now you no be small pikin again. Karo, you no be small pikin again, abi? Yes, I no be small pikin. Oh, no problem. Come down. Come down. Let me drop me. I don drop you now. See, see this small pikin, you no go kill me. Now you open your mouth say, "Mama, I don tire. Mama, tire o. Mama wan die o. Carry me o." Now you no be small pikin. No, don't worry. You go hear am. Oya, carry the bag. Mama, where we dey go now? We dey go. Ah. Where we dey go? We dey go meet your papa. Carry that thing. Madam, wake up. Come, make una wake up now. Which one come be this one now? Ah, Oga, we don reach. You sure you dey go? Ah, ah. Babe, una wake up. Ah. Bros. Wake up, wake up, wake up, wake up. Una come down, come down, wake up, wake up, wake up, wake up. Oga, I don tire, wake up. Eh? Abeg, abeg, abeg. Wetin happen? Come down. Come down. We don reach. I leave my pikin now. Wetin? We don reach now. We never reach the place now. Abeg, where una dey go sef? I don drive una the whole of this Abuja. Me, I don tire, abeg. I don tire. We never even reach where we dey go. Now you dey comot us for motor. Carry us dey go now. Where you dey go sef? E dey for that paper now wey I give you. Which paper? Abeg, abeg, you no give me any paper. Ah, which paper now? Ah, see this wahala. Oga, why you wan deny say I give you paper? You no give me paper. You no give me paper. I don drive sotey I don tire. Una no go anywhere una dey go. Where una dey go? Abeg, where una dey go? Oga, we dey go Ejiofor house. Ejiofor house. E dey for the paper. The one na far away now. Oga, no do like this now. Why you go dey do like this? Abeg, since wey I don dey drive una for this Abuja, you don dey reach like how many hours? Una no know where una dey go. Make I just dey carry una dey waka. Where we dey go, abi? I dey go Ejiofor house. Ejiofor house. Abeg, abeg, I no dey for that time, abeg. Ejiofor. Ejiofor. Ah, ah. Abeg, go look for that place. Oga, no do like this now. I wan take you where you dey go now. Eh? Abi you hold am? Mama, I no hold am o. Ah, come, come. No be so dem dey do o. Oga. Abeg. Wait, come out, make e no go jam you. I don't know why people. Our bag. Hey! Oga! Wait, wait! Hey! Wait! Which kind nonsense be this now? Person don full my body. I go find where keke people dey dey. This motor people dey dey. Dem no go fit carry my momo, this thing go. Which kind? Ah. Anna, no time. Mama, na you cause am now. I say make you no enter night bus o, but you say no, make you enter am. Now you see what you don cause. Which one be see wetin I don cause? Every time your mouth go dey do kukukukuku, you dey talk pass your age. No be me tell you say night bus dey very cheap. If we enter normal day bus, how we wan take get the money? You no see the price difference? Night bus, 4,500. Day bus, 12,500. Where we wan get the other money put on top? Abeg o. No, no, no just vex me pass the one I dey vex already. But mama, na you cause am. Our bag o. Mama. Mama, you wan make I fall? Really? Let's go inside. Pikin, I don tire. Mama, I don tire. Which kind thing be this one? Sit down, sit down. Ah, wetin we don put ourselves inside so? Eh? Which kind wahala be this? Mama, I don tire, I don tire. Eh? Which kind wahala be this? Mama, na your fault na. You wan blame me now? You wan put am for my head? Eh? No be me and you dey sleep inside motor? Wetin person go do now? Okay. Abigail tell me say for city, e get where everybody, both keke o, motor o, all these people wey dey do kabu kabu, wey dey gather together. Hmm? Make I go ask question for that side. I dey follow you dey talk. Wetin dey do this pikin? Make I go ask question now. Make I know wetin dem go do take get our bag. Because I know say this one wey you dey do your face like this, hunger go begin dey catch you now. Na that bag wey everything, even that soup wey suppose wan give you food, na there e dey o. You no go chop o. I don dey go, dey here. You hear? Which kind pikin be this? I say I don dey go. Oya na. No comot for this place, Caro. You know say if I dey talk, if you dey enter from this ear, you dey comot from this ear. Mama, you wan leave me? No, I no dey leave you. I dey come back, but you go dey here make I find wetin. Because if you no do this thing like this now, shishi, toro, I no get. Dey here. Caro, wetin I tell you now? Make I no go anywhere. Ha! I don hear. Okay. Na me dey talk to like that. Me wey be dey talk to your mama like that. You go come tell me say you dey hungry, you go collect. Whoa. I dey come. Stay there, no comot there. You dey hear me? Ha! Mama, I no dey go anywhere now. You sure say this rain never reach where I keep my pikin? Na so this town dey. E go dey rain for here, e no go dey rain for another place. Hi, but this motor man wey carry my bag go, eh, what kind thing be this? Hey, we, abi na because this man wan carry my bag run, na im make e comot my pikin, e comot me and my pikin for motor. Ah, God go punish am. God go punish this man. Make I go where this motor people dey dey. If I no cause am, person wey no dey get himself, he go pick am. Are you blind? Can't you see? Ah! Do you know how much this bag costs? You stupid bush-looking woman. Ah, look at her. Bush on full. Ah! Ah! See this one. Ah! E no go better for you. E no go better for you. Look at her. Na so this people dey do for this place. Hey, wait. Make I go find my pikin o. Na so dem dey do for here. Caro? What, abeg o. Caro? Caro? Hey! Ndị ntọ tọrọ nwa m. Caro? Caro! Caro! Where this girl go? Caro! Caro! Ewo! Caro! Wetin be this? Caro! Where you go? You wan kill me? You wan kill me? Mama, come here, come here. Where you go? Mama, you wan cry? No, I no go cry. I no go, see, eh? Where you go? Mama, I no tell you say make you sit down for this place. Mama, I don tell you say my belle dey worry me. I go that bush there go shit. You go that bush there go shit. Who you tell? I even think say these people wey dey carry children pikin don carry you. See, you go respect yourself for this place. I go kill you o. In fact, before I meet your papa, I go kill you if you no respect yourself o. Which kind nonsense be this? I dey talk to you, you dey look like this. You want me, Mama, I dey beg, I dey beg, I dey beg you, I dey beg, Mama, I dey beg. I dey follow you laugh. Mama, I dey hungry o. You dey hungry? How I wan take give you food? I get money. Mama, your mind dey for your stomach. You wan carry my heart put for my stomach. Now wetin you wan do me? Na you be the only thing wey I get for this life. You wan kill me? You don eat your heart. No go shut up. Wait o. You get luck. Mama, yes, wan spoil your wrapper? No, small money fit dey here. Where you go keep money for there? Shut up your mouth. Where I dey keep am before? Hey, wetin you sabi? Hey, lost now. Ah, ah. No be money o. Ah! Na the address o. Na your papa address. Mama, why you no see am that time? Ha! Mama, thank you o. At least we don see am now. Oya, give me before you go lost am. Give me, give me hand. Give me handy. Fall together. And we Mama, break my hand. Together. You know say na me and you dey. Shut up. Through everything and you know, life get better. You leave me one. Now, woman. Get up. Get up. Ah, Oga mi. Well done o. God, I thank you. Okay. You get luck o. Ha! See, I come drive. As I see you now, I come dey come back o. Oh, thank God o. Come, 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 come. Your property dey my boot. I don dey look for una since for the whole of this town. Ah, God go bless you. But Oga, come, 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 come. God don do am. I don see the address. That place where we been dey go. So you go carry us go there. Go where? The my oga place. So that una go dey inside my motor, una go sleep, I go carry una go round again. No, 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 the jollof rice wey we chop last night, na im cause am. Abi we no go sleep again. You get money? Ah, yes, money dey. Money no dey. Take, take, take. Oga, oga, abeg, oga, abeg na. Oga, I dey come. Oga, abeg, abeg, abeg. Now, oga, abeg, oga, abeg. I no get time. I no get time. Oga, abeg na. Na work, na work I make comot. See that vigil wey we go yesterday night. I no dey for that. Person wey go vigil no fit sleep again. Because oga, oga, please, na wetin be like this? Sir, I dey beg, I'm begging. I beg. For my sake, I beg. Beg. Abeg. We don reach. Eh? Collect the bag o. Collect. Wait, wait first. E don finish. Don't worry, don't worry. Thank you. Na the place. Na the place, my pikin. See am now. Na him na. Eh? Eh? You? And na him. Australia. Australia. Na him. Ejiofor! Who be that? Ejiofor. Who be Ejiofor? Who? Welcome. Be welcome. Yeah, well done. How far? Wetin happen? What up? So I go again. So you want to come inside and come? Don't touch my pikin. Come, this is not a playground. What is happening? Why are you people carrying this rubbish to this place? Who are you? Na my bag you dey call rubbish. E be like say something dey worry you for head. Oga, come see Ejiofor. You can't see who? There is no Ejiofor here. You dey mad. Person wey get house, you wey be only gate man dey open mouth dey talk. Chief CS na you dey call gate man. Shut up your mouth and open this door. Go back, abeg. Who you be? No, come. Who be? To avoid okpo. Who be? Nkiri Ezedokwa. Don't dare me. Dare not. I no get time for nonsense. Check this number wey dey for here. Check this things wey dey write for this paper. Make I enter inside. Na remote dem dey take press this small thing. Slap now you go. Look this thing, no dey talk for my pikin like that. You dey mad? I don beat people this thing, sha. No be the same name. No be the same name wey dey for here, na him dey for there. Oga, open gate. Na the same name. So who you be? No be open gate. Who, na you employ me come? Open gate. Wo. Oga, ma, go back. Open gate. Open me here. Who are those people? And what do they want? Okay, ma, na wetin I be dey ask. I wan know who they be. So you have to take the entire day to figure out who they are? What do they want? No, I don't know. I never know who they be, and I don't know wetin they want. Just let them. Open the gate. Let them in. But na one woman, e carry pikin. I don't know whether she. Just open the gate. Okay. Hey, Joffa! This job go go. You, no worry. Hua! Ihe ka nte batakwa n'ọnụ nte. Ah, Yellow Sisi. No be you park me for road just now? The mad woman? Ah, no, I no dey mad o. My mama no dey mad o. I no dey mad. My name na Bebina. I'm not a mad woman. Okay, listen to me. No one cares who the hell your name is. So just tell me, what do you want and what are you doing here? I dey find Ejiofor. Excuse me? Dey find my papa. I dey find Ejiofor na im house. Please, there's no such name here. Just throw them out. She looks like a mad woman. I no dey go any. No. Wait, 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 wait. See, madam, calm down, abeg. You just dey meet me. No be everybody you see wey you see for road. No, say I no get money, no be say I dey craze. Listen to me. I said there is no Ejiofor in this house. Na Ejiofor be. No, I no show you the paper. When I show you the paper, wetin you tell me? No be you tell me say na the same address. I no be the same address again. Make you dey go. You just see. Madam, I have to. I say make you dey go. I say make you. Listen, listen. If you want me to call someone, I will call the cops for you. Where's my phone? If you like, you call anybody wey you wan call, my sister. I go dey here till Ejiofor come. This woman, you're obviously mad. No, I no dey mad. The only person that is mad, oh, she no dey mad. Ah, what's this little one? Carol, leave am, leave am, leave am, leave am, leave am. We go soon find out who dey mad. Finally. Hello, hello. Babe. Do you know this woman? E dey shock you? Make e no shock you, my brother. I don find you come. Yes. Do you know her from somewhere? I don land gidigbam. And na your pikin be this. Caro, we don land for our last bus stop. See your papa. Papa. So all these people wey dey curse you for village say you no get papa, you no get papa. You don get papa now. Wait, Felix, what's going on here? How did you find here? Na God o. Na only God fit run am. Human being no fit run am o. God run am finally because you leave us for village, make hunger for kill us. But God say no. So all glory to God, abi o? Hey. My goodness, I am losing my mind. Felix, I will lose my mind if you don't tell me what is going on here. Baby, you know what? Can we go inside and talk about this, please? You say wetin? Make you carry who go inside? When we dey here? No, now. Now we will enter night bus. Now you carry go inside. We no dey go anywhere. Yes, so we no dey go. You never even bath. You dey hear am? Carry us go inside. Take them out. You say, Ejiofor, wetin I do you? Make they take me go where? No touch me o. Silence! Sir? I said take them out! Okay, sir. Madam, you don hear am. You dey mad. Felix, you have a lot to explain to me. See, if you touch me again, if this your hand touch me, I swear to God, the kind blow wey I go land for your face, the kind blow wey I go land for your face, 20 years, you go still dey treat am. See, make I tell you something o. I am a three-star general. I'm the CSO. Don't threaten me this house o. You slap me, I forgive am now. No mean say I no fit do you something o. I get gun o. I go shoot you o. Just come, baby. Felix, I'm waiting for an explanation. So don't keep mute on me. Okay. I did not give her any address. So, that does not answer my question. Who are they and what do they want? I just need you to calm down. We can settle this amicably, okay? Felix, Felix. Felix, you're driving me crazy. Just go straight to the point. Talk! Okay, let me tell you. Who is she? What does she want? We dated some time ago in the village, but I left her and I came to the city. And That was a long time ago. That's about 10 years ago. I don't know how she found my address. I did not invite her. So? Go on. I left her. She has no business in my life anymore. Okay. If that's all, then you will throw them out of this compound. Wait, wait. The little girl, she hugged you and called you Papa. Felix, is this what I think it is? Does that child belong to you? Shebi we fought together and we starved together. You know say na me and you dey through every thick and thin o. No be wetin I dey do now. Make I warm the food. You leave me waka dey go o. I have searched for you everywhere I could. Oh, sit down now. See, I don dey wait, my eye dey for road. You no dey ever come back. Now when you see me, I no go ever let you go. So why I go go now? Now when you see you, me, I no go let you go. I no go ever let you go. As I see you. Chekwa. Shey no, make you no be wetin I dey think. I dey come, huh? Make you. I dey come bring that stuff. Shebi we fought together and we starved together. You know say na me and you dey through every thick and thin o. When life got better, you leave me waka dey go o. I have searched for you everywhere I could. Oh, see, I don dey wait, my eye dey for road. You no dey ever come back. Now when you see me, I no go ever let you go. I no go ever let you go. Now when you see You no go keep quiet. Me, I no go let you go. Come, come. Hey, woman, make you no be say na fire you wan put that place o. No tire, no try to avoid me telling you who I be now. What's your problem? Come close now, make I use this. Na only one stone now you don die. Idiot. No be say I no wan come close, I just dey respect this thing. I don't know which one I go do now. They go say I don come. You open that thing wey I never dey ready. Respect yourself. You no look compound, you dey do firewood. Ha! Na my mama. Shut up. Madman talk. Follow mad woman being dey talk. Look at even the pikin wey you carry come. Wey dey like food stop. You and the open mouth. Oh. Amos. You don dey. No, no, no. That go tell me to sack you. Na football. Na kick I dey kick. Only you dey hungry. You dey throw me something now, you dey happy. Understand, eh? Instruction. Three star general. How you dey throw spoon? Abeg, abeg. Yeah, shift, shift. No problem. Na only you dey hungry. Only you, my sister. Oya, you chop first. Never pray o. Oya, pray, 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 pray. In Jesus' name. Amen. God, make una come and bless this food for Jesus' name. Amen. See kind stupid prayer wey you dey pray, stupid girl. All the broncos wey you dey go, you still no sabi anything. Kai! Hello. Yeah, chop, chop, chop. Hello, man. Manager, man. Don turn my oga house to beggar's place. You get mind? Turn my oga house to beggar's place. No worry, no worry. Oga go still give me order. Once he hear sigh, pursue them. Chop o. Kalat. Eat that fish. Eat. Eat, eat. Who be that? I'm not connecting you. Johnny, Johnny, wait, wait, wait. Kasara don burst. You see that woman wey dey there with pikin? E don tey wey dey come this house. Eh? As they enter, na so everywhere scatter. Madam don come, you no fit settle am. Oga come, you no fit settle am. Now oga and madam now, they don enter inside, make they go do some things. You understand? Wait, wait, Silas, what are you talking about? Who are they? You don dey get eye problem, abi you no dey see them? I dey tell you, people wey dey there, you no dey see woman and pikin. I say as they enter this place, everywhere burst. Problem don enter this house like this as we dey o. For me, e dey be me like say Oga do one thing somewhere. I no know where this one from come. See bag, see, they even dey cook for inside compound. For me, e be like say Oga don marry this woman from somewhere. Oh, yeah, shut up your mouth. You see, Silas, the problem I have with you is that you talk too much for a man. Eh? Everything you keep talking, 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 talking. Just keep quiet for a second. How are you sure about what you're saying right now? How are you sure? You're just opening your mouth and be saying rubbish. Not everything you just put your mouth and say. So I go gone. Wetin make you dey draw back? Move faster now. Hello. Hello. Who are you? And what are you doing here? So I go gone. The Konkala Kanda na use. Go back, go dey ask. See as una dey litter, see as una dey litter this place. See as una dey litter Oga house. No problem o. Listen, I don't care who she is or what she wants or whatever she brought along with her. I want her out of this compound this minute. Babe? This pikin, you don come here, come change, abi? You no know say you go wash this place as you chop finish. Oh, I go beat you o. Caro. Come down, Caro. I go beat you o. I go beat you. Come wash this place. Now, listen to me, you woman. Pack these things. Pack your garbages and leave this compound. Oh. What is going on? You see, the man out there is... You know what? I'll explain to you later. Madam, na because I keep quiet since I no wan talk. Which kind yeye talk be that one? Where I go go? Make you respect yourself o, yellow pawpaw. Respect yourself, no be you I find come here, you understand? Respect yourself o. Bia nwoke m, e be like say you don dey craze. You know say you dey wicked. You leave me and your pikin for village. Hunger dey boil us. We no dey chop. We no dey dey well. See where you dey live. Ah! See where you dey, you dey wicked o. But na my God na him go judge you. Now, your yellow sisi woman, I no know who she be. Dey tell me say make I comot for my husband house. I no understand. Wait! I no dey go anywhere o. Wait, wait, wait. Who are you? I mean, who are you to my fiancé? Fegene. Nne, itiga aka na tipa bụ aja. If you no know, this man wey you dey see for here na my husband. No. Baby now. How you dey? How I dey? Mm-hmm. No tell me say you just sit down for here dey think again now. I don tell you say I no dey like am. E no fit you now. They don ever tell you say thinking dey solve problem? E go worsen am. This thing wey dem dey talk say person get BP, na so e dey take start. And if e don start, you no go fit do anything to take am back because you don get BP, be say you don get BP. Baby now, hmm? How I no go take think? How I no go think? This my age, the man never get any money, man never get any job. What I dey do? See how I dey take dey suffer every time. I no know wetin I even do, God. But how this thinking don take help you now? I don really tell you wetin to do. Make you dey pray, calm down. Life na step by step. They no dey jump am. If you dare say make you jump, my brother, you go fall, break leg. Then make I even take the first step first. Man, no say I don even start life. This condition dey okay. I no fit even take care of you. I no fit. I dey complain. You sef, you no dey even help matter. I dey tell you, dey pray. You no dey pray, and you know. You no dey pray. Abeg, you don do, I bring food for you. Ah, you bring food for me? Okay, now thank you. Hey. I know why I love you. I know I love you. Hey. Thank you. You do this one now. You do one. Never come back. Now when I see you, me, I no go ever let you go. Baby now. Baby now. Baby now. Me, I no go go. You dey okay? Ejiofor, I dey fear abortion. If e get one thing wey I dey fear for this my life pass anything, I dey fear abortion. You see that girl wey dey live for there, wetin kill am? No be abortion? Baby now, baby now, why you dey talk like this? Ah ah, this pikin wey dey inside you like this, I swear we go born am. But ah, We go born am and I go take care of am. I promise you. You don marry me, wetin you dey talk? Why you dey talk like this? Eh, see, as things dey now, e no dey easy for me anymore. Everybody, even my mama don dey suspect say I get belle. And you know how this area people dey talk. Small time now, they go begin dey open their mouth, dey yarn yarn okpata anyhow. Eh, baby now don get belle. Baby now don get belle. Eh? And if they come see am, I come born am. I never marry. They go begin dey call my pikin bastard. God forbid. God forbid. Eh? This pikin no be bastard. The pikin get papa. Baby, now, e get wetin I dey think. I don't know whether e make sense. E get one of my uncle beside, I know say e get money. If you just borrow me small money, make I come pay your bride price. Then when money come, we go do big one. The whole village go know say yes, something dey happen. You understand? You wan marry me? I wan marry you now. Ah ah. Who go get you no marry you? This fine girl like this, come dey very supportive. Come dey like this. Stop now. I wan marry you now. Eh? You complete me. You're the best thing that's ever happened to me. You mesmerize me. Yeah. Wetin happen? You don start. Wetin happen? Start with this your, you don start with this your stupid grammar. Well, I no go speak English for you now. Your pocket come dry like dry fish. Na today e dry, e no go dry tomorrow. That one come. Okay, no problem. As you say you wan marry me, yeah. Oya, you never postpone me now. So we go postpone where? Baby na, baby, no be postpone dem dey call am na. Prostate. Oh, no be prostate. Calm down, I tell you. No go bite your tongue. Wait na, na propose. Prostate dey there. Propose. Propose. You never propose me. I go propose to you now. I no propose to you. Na him be this now. Where your ring? Ring never dey here now, but mo just do am. Eh, when money come, I buy ring, I put am. Eh? You go talk am for man. Ah, before uncle. Yeah, talk am. Postpone me. Baby now. Eh? Baby now. Eh? Will you marry me? He marry me for village, he give me belle. See the product for here. Na my pikin be this. Na my papa be this o. Papa o. No talk na, Ejiofor, talk. I needed you to calm. I just shut up. Don't tell me to calm down. The only thing that will make me not to lose my mind is if you tell these people to leave this compound. That one na for your dream o. Na for your dream o. Eh, we no dey go anywhere. You don hear am now. The queen don talk. We no dey go anywhere. I won't take go anywhere. You know the suffer wey I don suffer for village. Wetin I dey even explain give you? Madam, just shut up, shut up. You are you. Hold on, please. You want wetin? Madam, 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 eh? Wetin you want do? You don't do. I beg, I beg, I beg, I beg. See. How dare you? How dare you touch me? You bastard! Just leave me! Leave me! Leave me! I beg, stop. Leave me! Stop, stop. Stop dey hold me like that. You must leave this compound! Stop dey hold me like that o. No try am. That woman and her child must leave! There's woman that you take keep for house. No vex now. Woman wey dey slap man. No vex. Man, that you carry keep for house. I no get anything wey I wan tell you. Baby, brother. Baby, na I beg. E be like say you go go back village. The reason is I want peace in this house. I'll come to the village. I'll give you enough money. Please. I swear to God, Ejiofor, eh? If you talk that thing again, I go beat you now. I go beat you. I go beat. I go burn this house too. You dey mad? I beg you, I beg. You dey craze? You dey very wicked. I no even get word for you. Come, come. You dey mad? Na me dey take do nonsense. After all the rubbish wey you don do me, you say make I go where? Yeah, but see now, fight don happen now. Carry this handbra put am inside. Put the handbra inside. Shebi we fall together and we stop together. You know say na me and you dey through everything and you know when life got better. You leave me waka dey go. Oh, I have searched for you everywhere I could. Oh, see I don dey wait, my eye dey for road. You no dey ever come back. Now when I see you, me, I no go ever let Baby, what are you doing? Oh, come, you Don't you dare touch me, Felix. Baby, please. You fool. Don't do You this to me. Disgust me. Don't touch me. I regret I'm not going to touch you. Meeting you I'm not leaving this house. ever I'm not in my leaving life. this house. Anna, don't touch me because I'm leaving this house. Please, please, don't I do this to me. Regret meeting you in the first place. Don't do this to me, okay? I beg you. I said don't I touch beg me, you. Felix. You, Wait, wait, you go to hell. I regret meeting you in the first place. I'm out. I'm leaving. Don't touch me. Silas, take this liquor. Take this liquor. Come on, go back. Silas, I said take this liquor. Hey. This one. Don't touch me. Enjoy your house with whoever you want to enjoy it with. When I am done. Silas, can you just hurry up? Don't touch me. Don't touch me. We can fix this, you know? I have told you not to touch me and not to talk I'm to me not again. touching you, but you can't live that way. Listen. You're just making noise. Such an embarrassment. Close the boot! Leave my way. Hey! My pikin. My pikin. Ikpomi, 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 Ikpomi. Ejiofor. So na this kind place you dey live? Ejiofor. Ah! Ejiofor, you no be better person. You no be better person. So Ejiofor, you don make money like this? Eh? After everything wey I don do for you. Ejiofor. Ah, baby now. Hmm? Na your house I even dey come sef. Wetin happen? What say you dey okay? Baby now, no dey okay. No dey okay. Baby now, no dey okay, jare. Wetin happen? My life don scatter. God forbid. Life don scatter. God forbid. I dey talk, you still dey talk am. Wetin you mean? Tell me, wetin be the problem? Baby now, that interview wey I dey pray and fast for, they don finally invite me. And you say God no dey? God dey, no be that one I dey follow you talk now. I say I wan take even go there, I no get transport to even to take go the Abuja for the interview. Eh, how much? If I see 4, 5 to 5,000, shebi I go use am enter night bus. That one go still do me now. But where I wan see am from? Baby, now see the matter just tire me, jare. I no know. You do. See, you see this interview? Eh. You go go. You go go, and you go pass. You go make money, and you go come comot us from this village. Amen. Amen. You must go city. Amen. You dey hear? I go go. I go give you the money. Eh? Baby, I go give you the money. E get money wey I don dey keep since. Na 5,000 naira. So I go give you. I bin wan take and start my fufu business. But fufu business fit wait first. You be graduate. And I know wetin your papa suffer make you for go this school come out. You no go reach ordinary interview, you no get transportation. No! I go give you that one, you go take and go. You hear? Baby, na, no, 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 no. This money na for your business. You no fit give me your money for business. Ma take the travel now. Make I worry that one now. How e take concern you? No, no tell me that one, oh. Ah, baby, na. I want make you make money so that when this pikin come out, this pikin go enjoy. Because we don suffer. This pikin need to know say him papa don try for am. No try am, I go give you even. No be only that one sef, I still get 950 naira wey I keep. I go give you 900, you go hold am, dey take am dey chop. So if you give me that 900 naira now, wetin you now go take dey maintain yourself? No worry. We get farmland. Baby, now you too love me. You too love me. You too love me. No worry, I go dey contribute. Hey, let's go. Joe, huh? Small, small. Problem be say, you dey correct me for. I know, I know. Na me you resemble. They say when I dey inside belle, I stubborn well well, I dey kick my mama for belle. Oh, that na soldier you put for you. Sorry, na me do am for there na. Sorry. You correct me well well. Sorry, sorry, sorry. Make I help you. Sorry, sorry. Let dey go small small. Dey soon reach house, eh? Biko. Do? Ah ah. Your pikin dey cry o. Come give am breast. Wetin? Why Ejiofor go do me like this? Why Ejiofor go treat me and my pikin like this? Wetin we do am? Na bad thing to love person? Why you go do us like this? Calm down. Eh? I believe say he go come back. Go come back. When we go don die, na him go come back. Since wey I born this pikin, Ejiofor never come here. He never even see him pikin. I just dey pray o. But Bibina, I tell you this thing o. I tell you say make you dey careful for where Ejiofor dey. They no dey trust man. E fit be say he don even find one of those city girls sef. So Ejiofor fit do this kind thing to me? Ejiofor fit leave me and him pikin for here, go city, go find another woman? Even if he find another woman, he no dey reason about him blood? Eh? With all the love wey him promise me, leave me for here, make we die. Ah, na God go judge am. If Ejiofor dey with another woman, na God go judge am. Calm down first, eh? Come go breastfeed your pikin. Me wey never chop since last night reach now. Wetin the pikin go suck comot for this breast? But the pikin dey cry now. Come go give am breast. Beg, leave me. I don suffer. I don suffer well well for this my life. Ejiofor leave me and my pikin, make hunger for kill us. E don reach 8 years now. Na only me don dey take care of this pikin reach now. Nobody dey ask me whether I dey chop or whether my pikin dey chop. With all the promise wey him give me, leave me for here, go city, dey enjoy himself. Ah, e no go better for am. Ah, e no go better for Ejiofor. Oh. Mama, come play with me now. You wan play with? Ah, abeg o, you wan make I faint? I no get strength. Mama, I no get brother, I no get sister, na only you I get now. I know say na only me you get, but how you expect me, Caro? Make I follow you dey play swell. You get friends now, go meet them, make una dey do. I no be small pikin. Caro, abeg, leave me. Oh. You no wan play with me. If to say you show me who my papa be, I go beg am make he play with me. Caro! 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 Mama, but mama, my friends dey tell me say I no get papa. Mama, who be my papa? Your friend? Who be that wey dey tell you that kind thing? Mama, who born me? Who dey tell you that kind thing now? Okay, come. Caro! Caro! Hey, who come dey tell am this kind thing? Which kind yeye friend you get? I get good news for you. Guess what? Wetin happen? I see your husband for Abuja. Obarema, you say wetin? You see who? I say I see your husband for Abuja. As I dey come back from my aunty place. You see Ejiofor? Eh? For Abuja? I no understand. How you take know say na Ejiofor you see? You dey doubt me? I snap am na, see am. No be Ejiofor be this? Hold am. See Ejiofor. See how fine e dey. Na im motor be that. Before nko? No worry, I follow am reach where im dey stay. I go show you the address. Wait. You know where Ejiofor dey stay? I say I go give you the address. Make I bring pen and paper. Bring am come. Hey. Hey! Ejiofor, wetin we do? Wetin my pikin and I do you? Tell me. Wetin we do you? So if no be Abigail, I no go know say you don make this kind money. You forget us for village. We dey dey suffer. You dey for city dey enjoy yourself. Forget say you get pikin. Even as you see us for here, e no even shake you. See your blood, see your blood. See your pikin Ejiofor, you no send. Forget say I be your lover wey you promise love till eternity. You give me belle, leave me for village. Na my money, my 5,000 naira na I give you. When you take comot for village, say you no get transport. Even the 900 naira wey I dey save, I give you. Say make you for take am chop for road. Now you come city, make money, come forget us. Forget your pikin, forget your blood. Wetin we do you, Ejiofor? Wetin we do you? Mama, stop to dey cry now. You know say me, I no like am. You see wetin you don cause? Tell her sorry, joor. Ejiofor! My pikin, you see this house wey dey here? Come confess. Come sit down. Na you be the queen of this house. Forget that one wey say you be finance, I be wetin, I no know wetin she dey talk. That yellow pawpaw wey dey say na she. I don't even want talk too much. Make she come comot us for this house, make I see whether she don dey craze. Mama, e dey do like say you no know me again. I no dey go anywhere o, I no dey go anywhere. I tanda gidigba for here. Ah, my pikin, I trust you. I trust you. Lion no dey born lizard. I trust you. Relax. Make I see the nonsense human being wey go come comot us for this house. Come tell me say na she be wetin? Eh? When I dey take care of Ejiofor, dey give her money for village, where she dey? Relax yourself. Shebi we fall together and we stop together. You know say na me and you dey through everything and thing, oh. When life got better, you leave me waka dey go, oh. I have searched for you everywhere I could. Oh, see I don dey wait my eye. Just talk to me. Talk to me. Pick my call. Yeah. Hello, sir. She's not picking. It is expected, sir. I mean, she's in her moment right now. It's expected. It's expected. You see that lady downstairs? We have been through thick and thin together. I love her so much. I was madly in love with her, and she supported me while I was growing. You know. But I don't know what came over me, and I left and I didn't even look back. Seeing her again, with my daughter for the first time, breaks my heart. I don't know what to do. I don't want to lose Isabella. I also don't want to lose baby. Now, what do I do? John, I need you to advise me. Sir, I I really don't know what to say right now. You must know what to say. Advise me. Sir, I mean, before the lady and her daughter came, you and Madam Isabel, you've been living happily. So, just maybe, I'm just saying, maybe you should just send the woman and her child away for a while. I mean, for now, you know, just maybe Madam Isabella will come back and everything will be fine again. That's what I think. John. Sir. You can go. Sir. I said go! Okay, sir. See as these people big inside this TV. The pikin wey dem no go big, you no see as the TV big. This house fine o. Na your papa house. Just talk say my papa house fine o. You dey hear? Dey say this house, my papa get am. I'm so sorry for everything I've put you through. I didn't know how to react when I saw you again. Please, I beg you, forgive me. Forgive me. Forgive me. Ejiofor, you don forget. You don forget so soon. Na your pikin be this. See am. Na God give you this pikin. Even as dem born am reach now, you no even know how she look like. You no even care say make you know how your pikin dey. You just enter city, make am, dey enjoy your life for here. If no be say people dey yab am say e no get papa, and she dey always, every time she dey tell me say, "Where my papa o? Mama, I wan kill myself o," because of say people dey yab am. Ah, I swear, I for don forget you tey tey as you take forget me. Forget you forever. Because of one yellow stupid sisi wey I no even know. I never get that one time. You dey just dey misbehave. Dey pretend like say you no know me again o. Baby, na your lover. Na today? Na today? You know the love wey you don profess to me so? Baby, now, no vex for me, eh? I promise. I go take care of you and I go take care of our child. Yeah, see as I dey happy. But you sef, Papa, you no try. You dey for city here dey enjoy, you leave us for village. Tell am, my daughter, tell am. I'm sorry. Come. But I'll take care of you now. Come. Aha. Come in, come in. Yeah. So this is your room. So just make yourself comfortable and relax. Hey, chai, Mama. Huh. This place fine o. Na only for Auntie Ngozi TV wey I dey see this kind houses. Now, na my papa, my own papa o, my own papa, my papa wey get this house. I go dey sleep here. You go sleep on top this bed. But to another one, a different one. My papa o. She's so funny. No try am with me. Wetin again? Abeg, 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 no do just try with you. Get this kind place that you leave us with the suffer, the suffer for village. Mama, you wan quarrel? No, we no dey quarrel o. We just dey talk. Quarrel, okay. Wetin I suppose tell am? Your daughter is here. Na the shame. So that is your restroom where you Restroom. You go already dey rest here now. Restroom, bathroom, where you can take your shower. If you want bath, if you want poo, na there you go dey go. I no understand. Na where you dey speak grammar dey give. Na wetin I dey call am be that. You no go tell us say na where we go bath. And you go open am, dey tell us say restroom. No vex, no vex. Okay, bathroom. No, no try, no even try insult me sef. Because na me give you the money wey you take come this city. If I no give you that money, you for no go that interview. And if you no go that interview, you for no dey get yourself today. So just respect yourself. You dey hear me? Abeg, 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 abeg. Mama, no quarrel am o. Mama, no quarrel am. Abi? No, she make you no quarrel me again. Mama, na me papa o. I dey go. I wan meet una small. No problem, dey go. Leave me and my pikin. Caro. Dey go, dey go. Mwah. Bye bye. Bye bye, love. Dey go. See, hey, make I warn you. See man wey leave you 8 years ago. Instead of you to dey vex for am, you dey here dey open teeth. You suppose vex for am so that he no go take you play. Mama, na fine room be this na. Abi we go vex for this room? Ah, don die o. Na him give us this room na. I come down make you go vex for am. You no dey get yourself. Sense, I think say sense dey your head. Oya, come down. If na to open mouth dey talk anyhow, you go sabi. Shebi we fall together. Where your slipper? It's okay. No, no, no. You don forget all the things wey your papa do you. You don forget. You know say na me and you dey through everything. Dey go the rest, I mean, bathroom. Dey go. Dey go. Mama, make I enjoy this place first now. I have searched for you everywhere I could. Oh, see, I don dey wait, my eye dey for road. You no dey ever come back. Now when I see you, me, I no go ever let you go. I no go ever let you go. Now when I see you, me, I no go let you go. I no go ever let you go. As I see you, I no fit let you go. I no go ever let you go. I warned you about this, but you wouldn't listen. Now see, how can you marry someone and abandon her at the village with your own child? That is wickedness, Felix. You see, that woman was too quick to forgive you. If I were in her shoes, believe me, I will never come looking for you. Mom, I know I was stupid and naive for living that way. I got to the city and I got carried away. I met Isabella. I got attached to her. I fell in love with her and I just thought that Bebina was too local and timid for me. The woman you once loved and cherished, the reason behind your success, is now a village girl and timid. Abi? Mommy, I don't think you should blame me now. I called you so you can advise me. Mommy, advise me. I still love Isabella. I don't want to lose her. Leave Isabella alone and focus on building your family. Look at your daughter. You haven't even seen her since she was born. That enough should make you repent, Felix. I am off. Mom? Hello, Mom? Go chop o. You hear? You eat well. If not sin. So if you go back village, they go know say you come city. Say you don be city girl. Hey, Ejiofor, food don ready o. Come chop o. I'm not hungry yet. Why you no wan chop now? Na when e cold, na you go chop. You no go like am o. Make I serve you now. Mama. You mess. I mess? Na mistake na. Person no go mess again. Mama, I dey eat. When I dey carry you for this my cloth, you dey shit for my cloth. Dey urinate for here. I say I no go eat again, abi I no go feed you again. If you no open your mouth, collect this food now, you go. Mama, Papa dey here o. Open your mouth. I go slap you, Carol. Why are you forcing her to eat? Open this mouth. This mouth. It's okay, it's okay. But Babina, please, eh? Please, don't eat on the floor again. That is a dining table. Hey, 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 hey. Nekwe Ejiofor. So Ejiofor, na my name you dey call Babina. You don't know Babina again. Babina of Eke. That's mango tree. You and I every night. Babina, my sweetie. Babina, my honey. Babina, my darling, my everything. You don't know my name again. Because you don come for city dey answer Felix. Now you're telling me, Babina. What is dining? Wetin concern me concern that one? Eh? Dining is a place where you eat your food. No vex. This place no be for me. This is where I like it. You know, even the other one wey me and you dey do normally. You know how far? Na for steel floor, na me and you dey knack am. Wetin? You don forget? Eh? Nothing concern me concern that table wey dey there. Dey do city man for me. Papa, na dinner, abi na dining? Dining, dining table. You no go shut up your mouth. You no go keep quiet. Leave her, she wants to learn. Wetin she wan learn? Carry am enter school. Put am inside school. See, my princess, eh? I'll take you to a very big school. Eh? Huh? Eh, na wetin you suppose do na? Abi you dey wan make dem beg you before you go know wetin you suppose do as papa wey born pikin? Go take it for big school. Unseekable. Never learn this kind thing before. Never learn wetin before? E be like say craze don dey worry you. See, you better come do wetin you suppose do as man wey be, wetin dey call am? Wetin? Man wey dey get himself. You dey hear? People dey form big man for this place. Dey misbehave. Open your mouth. Yeah. Oya. Open am. Oya, you go feed yourself. I see say craze don dey worry you. Oya, eat. Mama. Eat. Mama. Make I go give your papa food. Mama, he say he no wan eat. And I say he must eat. He go chop. No be you dey chop so. Make I go give your papa food. Na wow. This thing wey this man dey stress me. No get time. Go bring this one. Come carry this one. Come. I dey come. Mama, let him breathe. You say wetin? No suffocate am. See as you dey embarrass yourself. You no just get sense. As we come this city, instead of you to package yourself well, behave like a city girl, you dey here dey embarrass yourself. Dey speak stupid, stupid English wey no dey for dictionary. You go talk this thing outside, eh? Police go arrest you. I swear to God, you no go see me. Nonsense girl. Think say you be still be small pikin, you no go respect yourself. Sabi better book. Nonsense. See, before I come down here, make you finish that fufu. I no pam. Shut up! Shut up! Me go teach you. I be go tell your papa make he carry you go school. Nonsense. Before I come down, finish that fufu. Make sure you finish am. Why you dey fear? Eh? Ojofo. Good morning. Wetin be this? Huh? I just admire you now. Why you come dey make me dey fear now? I no fear, no fear. How you come stand there dey look me like say, ah, ah, you see me for your dream? Wetin happen? Nothing happen. I just make I come check on you before I go work. Make you come check on me. I no fit check on you again. Abeg, you never talk wetin carry you come here. But that one no be my problem. Wetin my pikin go chop? E dey? Ah, ah, stop now. Food dey everywhere. Just check the kitchen, check store. Plenty food dey. Anything you want chop. Enjoy yourself. I don hear. That's the only thing wey I wan hear. See as you fine. If ever you wan give belle again, no be me. Ooh, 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 ooh. E don do you. Carry your property dey go. I no give you, dey go. Don't wake my pikin, she no sleep on time. It's okay. All right. Bye bye. Dey go. Dey go. Don't touch me. Touch me. No see am. You're coming here. You. Stop. Pay for all the things wey you don do. I go. No mess for here again. Wetin be this? Papa, good morning o. Good morning, my love. How are you? I'm fine. Papa, abeg, make una buy me something when you come back from work. Don't worry, I'll buy you a very big thing, okay? Baby now. Wetin? Wetin I do you? Comot for there make I sweep. I don tell you say make you buy me better broom. Wetin be all this one? I don tell you say I go buy you better broom. But with this one, you no dey gree me sweep well. That your broom too short now. E go make you dey bend now. Which one dey pain you? E no dey pain me. Leave me. Come, e no go dey pain you. I no mean anything dey pain you. Come first, ma tell you something. Wetin you wan tell me? You too fine for this wahala. Wetin you wan tell me? You too fine. Come. Leave me. You no go hold me again. I dey hold you now. How you dey hold me before? Na so you hold me. You don see yellow pawpaw, you no fit hold me again. You no dey shame. Woo! Nonsense. A woman go kill you. Felix, I'm pregnant. You? With your child. Ah! You are what? But Felix, confusion is the least I expected of you. I mean, we're planning on getting married. So me getting pregnant shouldn't be a shocker to you. It is a shocker to me. Because you and I had no plans of having a child now. Baby, huh? We spoke about this. We agreed. We said we will have a child in 3 years. Yes! And now, what's the difference? Wait a minute. Are you playing games with me? Tell me, Felix. Like, you knew about this whole scenario and you kept it from me? Baby, let's not go there. First off, I don't want to live in the same house with those smelling urchins. Just send them back to wherever they came from. Away! Just... want to build a family in peace. So I desire. So, Mama, Papa leave us go marry another wife? He no leave me go marry another woman. He no get any other family. Na me and you be the only family wey Ejiofor get. And he know. Nobody else. Eh, but that yellow pawpaw say she get belle for am. Which stupid yellow pawpaw get belle? That yellow pawpaw that you are. Ah. Carol, leave me. Me. That fiancé. Fi, you no go shut your mouth if you no sabi dey talk. Shh, shh. Johnny, Johnny. How far na? You dey frown. You see, eh? How you take see this kasala wey wan burst now? This one wey madam carry bag, enter with vex. This house dey full am down o. Wetin you think about it? Mugu. Mugu. Official mugu. Person go dey talk to you, person go wan just gist you something wey dey happen. Make we align. We dey form rubbish. Who you think say you be sef? Who you think say you be? Ordinary driver, a whole chief CSO go dey talk to you. Make we reason matter wey go burst for this house now, you no go wan talk. Dey keep beer beer like Osama bin Laden lineage. You go dey take careful, you go dey careful with me o. You no go have me break your head o. I don't know who barb your hair. Carry clipper comot brain, remain water. Idiot. That's where you dey find. You no go side, you go blind inside that place. Common better matter person go dump. They wan be boss on top person house. No be your guy na. I even my power pass you for this house o. Idiot. Na to break your head remain. Mugu. Felix, I can't be a baby mama. I can't. I mean, look at me. My parents would never allow that. That would mean shame to us. I just can't. Mind you, I am not getting an abortion. God forbid. Nobody's suggesting that. Then marry me. I want... Just marry me. I got to run. I have some auditors coming through today. I see you. I need to be good, okay? Shebi we fall together and we stop together. You know say na me and you dey through everything and you know when life got better. You leave me waka dey go. Oh, I have searched for you everywhere I could. Oh, see I don dey wait, my eye dey for road. You no dey ever come back. Now when I see you, me I no go ever let you go. I no go ever let you go. Now when I see you, me I no go let you go. I no go ever let you go. As I see you, I no feel Hey. Pregnancy. Mama, Mama, no worry. No leave, no transfer. Whether na yellow pawpaw, abi na finance or finance she dey call herself, she no reach. She no reach, abi? She no reach at all. Hello, sir. Yeah. Are you ready to leave? Yes, don't worry. I'll drive myself. I have some personal issues I'm sorting. Okay, sir. I'll call you when I'm done. All right, sir. Silas! Young man, open the gate! Open the gate! Make sure you close that gate very well, okay? Hey, come, come, wait, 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 wait. See, Johnny, Johnny, be like say we go have family meeting for this house o. No dey shout my name anyhow. Dem go share post, make you know your position. Idiot. Dem call me Silas, you no put am oga. Chief Silas, or security, chief, not even say chief officer. Idiot. Now, listen to me, woman. The earlier you start packing your things to leave this house, the better for you. Because I cannot share this house with you slums in it. Auntie, we no be slums o. Will you keep quiet? Why she go keep quiet when you no get respect? You dey talk to the mama anyhow. You say you keep quiet. Who go keep quiet for you? You dey craze? Are you? Who you be wey no go talk to you? You dey mad? See, make I warn you. Because of say I keep quiet, no mean say I no know wetin I go do. If you do anyhow, you go see anyhow. Go ask question o. See, where we come out from, our head no dey our neck. We no dey get ourselves. Our second name na trouble. See, I no dey fight you because I just dey respect Ejiofor. I dey wait first make e come back. Make I hear wetin e wan talk. When I hear am, I go know wetin I wan tell you. But for now, hey, where you? Respect yourself. Respect yourself. You dey hear me? You don hear am. This woman, just keep quiet. I have told you that you and your... Excuse me, ma'am. I'm sorry. Is there anything you want me to do for you? Just get my clothes ready for laundry. Okay, that will be done. Both of you, and we're back for you. We no dey go anywhere. Don't mind am. You go come back for us. We dey here. If you do anything, I go beat you like small pikin. You shake nyash. Only you get nyash. I get nyash too. Rubbish. My pikin, na your papa house be this. Relax. John. Yeah. I'm so happy. You know, for a second I thought I had lost you. How could I? I mean, how could I bring myself to ruin the plan? I was just playing along. And the pregnancy. We have to do what we need to do very fast before he realizes that you're not actually pregnant. Right? Or maybe we should just fake a miscarriage along the line. What do you think? Well, I'm actually pregnant. You're joking, right? It's no joke. Carrying his child. Are you stupid? Huh? How foolish can you be? Is that the plan? Tell me! I just had to play along. I had to make it look real. By allowing yourself get pregnant for that idiot. Huh? You allow him touch what is mine. Now listen to me, bitch. You're going to get rid of that bastard you're carrying here. Okay? Is that understood? Hello, sir. Okay, sir. I'll be there shortly, sir. Yes, sir. together and we starve together. You know say na me and you dey through everything and you know when life got better. You leave me waka dey go. Oh, I have searched for you everywhere I could. Oh, see I don dey wait, my eye dey for road. You no dey ever come back. Now when I see you, me I no go ever let you go. I no go ever let you go. Now when I see you, me I no go let you go. I no go ever let you go. As I see you, I no fit let you go. I no go ever let you go. Wetin? Mama, I dey hungry o. You dey hungry? Na there you go chop. Come down and make we go kitchen. Wetin you go chop? Ah, no even try am. No try open your mouth talk akpu. Eh? Small pikin like you, every time akpu, akpu. I wan make you grow pass like this. You go chop beans, e good for you. Oya. Every time akpu, morning, afternoon, night, akpu. Move. Enwere m aṅụrị n'ụwa o. Oge m nụrụ ka ha na-ekwu sị ka anyị jee n'ụlọ Chukwu, n'ụlọ Chineke m, n'ụlọ Chineke nna m. John will not full this gallon. They say put fuel, you be putting half this thing. If you no on today, we go know. Hell, so I never una wicked though. How una go dey cook this kind delicious something? Una no go close window. Dey put me for confusion. Wait oh. Ah, come dey be like say from our own window the thing dey come. No, but madam wey I know no sabi cook. So how come this delicious aroma is coming out from our window? No. Not from our window. Silas. Silas. Summon courage. Summon courage and enter. Silas, summon courage. Oh my God. Mama, I can't dey save. Wetin happen? Now, you see the odor or the Wetin get odor? This smell. No, the smell is from gate. Abeg, shut up. If you don't sabi talk, just why can my food get odor? No, I mean the The smell of my food good, eh? From gate carry me. My kitchen, I even full of roast. So that I feel. Wetin you want? No, no. You know say you no get sense. Shebi the time wey I come for this house, you don't know say for this life, I go ever become madam like this. No be me be this. No, no, no. No be me be this. Okay, you know, I dey, You go shut, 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 shut up. When person like me dey talk, you suppose talk. Eh? You no gree me enter inside. You push me comot. Dey do me anyhow. You no dey see am? When heaven is not man, man is. Do anyhow, you see anyhow. You no dey see am? You no dey hear am? No, na small madam she be. Abeg, I no go bring plate. I give you. Good madam. Speak, speak. Why you go chop meat pass? I wan chop meat now. Silas! Ma. No, this is a joke. What are you doing here? So you left your duty post to eat in my sitting room. I'm talking and you're still sitting? My friend, will you get out? Hey, hey, hey! Put your yansh down. Put your yansh down. Dey craze. You think say you be? Me and my gate man dey chop. You just come, dey talk anyhow. Dey tell am make e get up. Who you be? You dare? I dey talk to my gate man. Intercept me? You dey blind? I no fit talk to you. You idiot! You dare? Yeah, Papa. No even try am. No even try call my mama name. E be like say the small respect wey e dey give you, you no like am. I no go fit sit down here watch you insulted my mama. You no hear am? Na it is na only you go Cambridge. You don dey hear grammar. Insulted me again now. Make my pikin give you insult wey be say, if you comot for this place, you go go think about your life. Rubbish. So you sent your little minion to insult me? Yellow Papa, make your head dey your neck o. Because if you do anyhow, you go see anyhow. You dey hear am? If you do anyhow, you go collect anyhow. What dey worry you? Instead of you to tell me say na my soup, na im dey enter your nose. E dey enter your nose. You wan chop? Na im carry you come here. In fact, Mama, no give am. No give am, abi? He, Shut up o. Okay, man. Just shut up. Jealousy. Na jealousy go kill am, no mind am. So what problem? Ah. Hey. Mama, I need more soup o. This one no do you. I go. Go inside, go collect. You know say your leg no go reach there. Try that ikwe wey dey there. On top am. Collect soup come. Go collect na. Na me go go collect soup for you. You dey craze. I watch that yellow sisi. As e dey enter my kitchen, make you no go collect my soup now. She go fit. She fit o. One day I go bend your head. Ima na ọkwụrụ ada karịa onye kụrụ. Na you be my mama. Dey go, dey go, dey go. Ọnụ shop eh. I go say make you. I go pour you water now. You go shut up. Sorry, ma. I nearly poisoned their food today. What? Are you mad? Is that part of the plan? Is that what I asked you to do? She was just getting on my nerves. And you think poisoning their food will solve it? That will ruin everything. Okay, just check your WhatsApp right now, okay? I sent you something. All right, I have to go. I have to go now. He's coming. Hello? I told her I am no longer interested in the business. Yes. The only way I will do that is if she's willing to pay 120 million naira and nothing less. Let me tell you, I have 20 of those properties around that same estate. Even two behind it. You know what? I cannot do this anymore. I'm busy now. Let us speak to my lawyer. Thank you. Bro, dey chop o, dey chop. No dey wait make I dey feed you. You don grow. No be small pikin again. Uncle, what happened to your teeth? Okay, my teeth. That one. Na fight o, wey we go separate fight that time. So as we go there, the next thing I see myself as I wake up for hospital the next day o. I no see my teeth. Na part of the thing wey I dey tell you about Abuja people. You dey spoil my pikin. You know that one? But you dey spoil my pikin. I don warn you. Every time you go dey talk to you when you dey chop. I no like am. I don tell you so many times. If you dey chop, dey observe table manner. No dey talk to dey talk dey chop. I no like am o. Mama, na table manner or table manner so? Manner so kwa. This year you dey get yourself so. Na so you go take become doctor abi lawyer wey I wan make you be. Which one na manner so? Table manner, full stop. There is no so inside. So, they spell am as? Yeah, no, no finish, no spoil everything now. No spoil am. Table manner, full stop. I go slap you. Sorry, ma. Make I rush there. Make I come back early. You go leave this thing for here? No, I dey come. Oh my God. What is all this? Huh? Papa, welcome home. How are you, my princess? Eh? Wetin happen? I have told you not to eat on the floor again. That's the dining table. Which dining table? Look at how messy everywhere is. Wetin do am messy? You wey come back now. The only thing wey you suppose tell me now be say, my wife, yo, I don come back. I go knack you food, you go chop. Get yourself. Why you come dey make noise? You know me very well. You know say I no dey like to eat any other place. If not ground, that place there not for me. E no be for my pikin. Make she no go fall from there, break leg. Na for you and all those people wey dey come for this house. Abeg o. Baby, now you are frustrating me. Oh. Eh. Ejiofor. So after everything wey I don do for you for this life, I dey frustrate you. I give you this fine pikin, I dey frustrate you. Abi? No worry. You go soon jam frustration. You go understand. Wait o. You know say me and you never talk. We never talk. Because you see this thing, na my property. Right from the village till now, I no fit share my man with any other woman. I don't care whether she be a daughter to the president or daughter to whoever. You see, I no fit share my husband with another woman. Make that one enter your medulla oblongata. Dey hear me so? So go inside, change that your clothes, come outside, make we for talk. Papa, make you go inside now. Come out, make una talk this thing once and for all. Oh, my pikin tell am o. You don hear am? You don hear am? You too smart for your age. Before? Why she no go smart for her age? Eh, what's your plan? No, tell me your plan now. Come carry am put for better school. I no know your plan o. I no just know your plan. Rubbish. My pikin, dey speak English for me. I dey proud of you. You hear? I say I dey proud of you. Thank you. I don say thank you. Wetin I go say Thank you. Come and chop meat. Nonsense girl. No get respect for your mama. Hey, sit there. Pause. Hey, God o. Hey, love. Sir, I'm so sorry. Why couldn't you knock? I'm so sorry for the intrusion, sir. The file as requested. So is that why you couldn't knock? I am so sorry, ma. Get out! Get out! You fool! Leave! Baby, you should have knocked. I know, but just let him be. How are you? You good? You miss daddy? I don't even know where to start from, but You fit start from anywhere. I know I've made so many mistakes. And now I'm ready to right my wrong. So wetin you wan talk now? You wan tell us say, you wan tell me say you wan marry two women, keep for one house? You wan turn this house into Iran and Iraq? Wetin? I didn't say that. So wetin you dey talk? Because by now, I don dey expect you make you talk something wey go dey enter my ear. This woman wey dey for here, no be your wife. Na me be your wife, you don marry me. No be so? So you suppose dey tell her make she dey comot for this house. My sister. When that one take start? We're friends now. My sister, as women, we should be supporting each other. Because the way you are just... Hello, sis. My sister, the fight we had, it was normal between women. You know, sometimes women fight for just normal things. And I'm sorry, my sister. I'm sorry. I just want us to live in peace, like one big happy family. We live in harmony, and just because of my unborn child too. You know, my sister. Abeg, no be for you. No go there. No go there. Because she dey talk, woman dey support woman. If woman dey support woman, why you no support me? Why you see say this man don marry, you carry yourself comot for here. You still dey. How you no support me now? Abi you support me? Igbo people talk say, "Aka nri kwọọ aka ekpe, aka ekpe kwọọ aka nri." Ọ na-atọ ụtọ. No be so? Sisters. Sisters. You don reach for now, you no sabi your sister. Anyway, my own be say, I sabi God. Ịghọtago? I know God well well, and I know say e no go good make I tell my husband make he for pursue you for this place with this pikin wey you carry. Thank you. Thank you. So I don decide say you go dey here born am. But when you born this pikin, you go go. You know, Sisi, in the name anya, you go carry your bag go. Agreement? Up again. Because as I get good mind, support you. I be woman, support woman. So you reach your own turn, you go support me. That means woman dey support woman, abi? Na you talk am. Na so e go be. Baby now, no vex now, I beg. I beg. Why I no go vex? No, Ejiofor, tell me why I no go vex. I no dey like wetin I hate o. You know me now, I no dey like wetin I hate for this life. If I like something, I like am. If I hate something, I hate am. That stupid yellow pawpaw come here dey show herself for me. Because she feel say she be city woman wey dey see small small money. She know how we take start. She dey there when I dey support you for village. She dey. Make she no try me o. And nobody fit intimidate me. No be for where you dey. I know the story. Na we start am. You don't understand? But you know me, I be good woman. And I get sense. You know say na taboo. Make woman carry belle for you, you chase am comot. If na me, I no go like am. Exactly. So for that one reason, I go just mercy for am small. Make she dey for this house. But if she dare born that pikin, she put to bed, she no go dey here. Thank you. She no go dey here o. Agreement? I don agree. Agreement? Agreement na agreement. Okay, carry your hand like this. Put am for your chest. Say wetin happen. I start am. Yeah, you start am. You don start am, abi? Me. You don end am, abi? You don start am. I know I love you. You get human feelings too. Oh, child, child. I miss you, sha. Shebi we fall together and we stop together. You know say na me and you dey. I just want to say a very, very big thank you for being gentle about the whole situation. I really appreciate it. Felix, please just leave me alone. I just want to shower and clear my head of this mess you've put me in. Should I help you with that? Just leave me alone. I'll be here. Shebi we fall together. You're welcome, sir. Please have your seat while I fetch my boss. Yes, sir. Sorry, please, what can we offer you, please? Just water. Water. And sir? All right, I'll be back shortly, sir. I have searched for you everywhere I could. Oh, see, I don dey wait my eye. So, I was thinking that we should start planning for our wedding. Wedding? Of course. My mom knows about us, and she knows I'm pregnant. So she's been asking for a proper introduction of my man. Water, sir. Thank you. All right. Let me quickly fetch my boss. All right, sir. Sir, the investors are downstairs, sir. I'll be with them in a jiffy. Okay, sir. Baby, I gotta beat them up now. I'll be right back. Apologies for keeping you guys waiting. I'm so sorry. Thank you very much for coming. I'm sorry we had to move this meeting down to my house, and that's because I would like to show you some properties in the same estate. So after our conversation, I will take you guys there so you see them. Hopefully you like them. So how's it going so far? Did you check what I sent to you? What is it? Baby, what are you doing? Stop now! Baby, I'm sorry. Stop, stop it, stop it, stop it, stop it. Oh my God, it's okay. Baby, now stop what you're doing. See, make I tell you, eh? Na me born you this pikin, eh? You no go do because say you come city, you no go do anything. You know say this girl no dey do anything for this house. Yeah, God help me. She no dey wash plate. No need to. My God, you know what? Ah, come, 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 come. Come here, come, just come, please come. What are you doing for God's? Oh, come. I will kill you. Come, just come, come. It's okay, it's okay, it's okay. See, see what you're doing. Come, come, come. You no wash plate. Come, I know. But I want to chop, eh? Come, come, I will kill you. I will carry you go village. Just come, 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 just come. Just come. See, listen, listen to me. See, this is a no-no for me. Right? Listen. You wan kill me? Stop embarrassing me. I was complaining about you wearing wrapper everywhere in the house. And you went as far as stoning your daughter box of garri in my sitting room right in front of my clients. I no understand. Na wrapper I tie for my own house. I no kill person o. I don't know why you dey shout for me. Baby, now, let me tell you, if you know you will not stop this nonsense, you pack everything you have and go back to the village. Just dey dream. You be Joseph. Oh. No, no, dey dream. Dey dream, dey go. What do you mean me? Comot for this my husband house? Eh? Abeg clean your mouth. See this pikin now I go kill. Na this pikin I go kiss o. You can't touch her. I will o. You can't touch her. I will. And I don't know why you come dey shout for me, dey do like say I dey cause problem for this house. No be only you get this house o, na my house. You don't understand? You, those people, na people wey dey follow do business. Yes. Why you no go do business for the office? Office is for business. House is for house and relaxing. Wetin you know about We go dey for house, we dey relax. Na so you go carry people. You go finish your meeting for your this thing. Carry them come here. Come do wetin? Mama, give me the work. For what? In my house? I no fit o. Okay. I no fit. I see, it's now your house. But Yes. I'm just telling you, you have to obey the rules and stand by everything I say. Ah, including what? Not being comfortable. Eh? Make I no dey comfortable for my own house. Edalia. Just Edalia. And for you, na God go punish you. Na God go punish. I go deal with you. This pikin. Leave am, leave am, leave am, leave am. For this house. You don't make your papa dey talk to me anyhow. You don't make your papa. Just stay here, stay here. I said stay here. Okay. Don't act like your mother. Be gentle. If I no go act like her. Nonsense, rubbish. What's sabi wetin you go chop? I get fufu, I get rice. I'm fine. Abi you go drink akamu? No, I'm fine. Yeah. I can see you dey misbehave. Abi you go see for me. Eh? Stupid girl, see, you don break up for here. You don break up o. This thing, you no know say things expensive, you don break up for this house, abi? I dey beg o. Beg you there. Stupid girl. Oh, worry. All I well. Okay, sorry, no vex. I just the first source point, but may no go break this one down. I'm so sorry, guys. I'm sorry for this embarrassment. Okay, we. Oh, it's fine. Oh, hello. Hey. Where are you going to? I'm going to do some shopping and then possibly see a friend. That's okay. Be careful, okay? Mm-hmm. I'll be back shortly. All right, I love you. Love you too. Yes. I must tell you, the meeting in my house was a mess. But the good thing is I ran outside to meet them up and I was able to take them to the site. Yes, I did. I mean, one of them likes it. Yeah, they should pay soon. All right. I. Wetin? Wetin? You don shout finish. Baby now. Baby now. But I no go lie, that thing you do that time, e vex me o. Why you dey hold me? Wetin happen? Well, I no go hold you. Why you dey hold my waist? I don miss you. You know say you don tey now. You don miss me? Eh? I no understand o. Stop. Eh? Nah, stop o, stop. You no miss me. Wetin you dey do now? I wan understand. You wan do? You no wan do? I no wan do o. I no wan do anything at all. But if you wan do, I fit help you. Oh, yeah, help me. I wan do. Make I help you? Abeg, you don tey. Eh? Go give me 1 million. I'll give you 5 million. Hey! You go give me? I'll give you 5 million. Money dey now. Be say that one don pay all the remaining bride price wey you need to pay for people. That time, I go even double am sef. Oya, comot your clothes, make I knock my door. You come inside this place. You see, don dey comot sharp sharp. Oh, no. Don dey shashawo. I don miss you now. You don tey now. Baby, now come. You come very quick quick. You come dey waste time again. Listen, we do not have enough time on ground, okay? We need to execute the plan as soon as possible. I know. I have it. Trust me. All right, I trust you. Babe? Babe? Babe. Babe. Baby, now. Abeg, no, I no do again o. I don tire. You calm down now. Calm down. Calm down with you. You too sweet. Huh? I too sweet. Now you leave me. You leave me, go follow that yellow pawpaw. You leave me. Follow yellow pawpaw. Tell me say you too sweet. You get luck o. Na because of my pikin Caro na make me do this thing. Because every time she dey shout, "Mommy, I need brother. I need brother." Na im make I do am, make I just give am brother. If not, you no go see this big coast till I comot for this house. Baby, na, but you enjoy am now. Enjoy wetin? I do am well now. You go don kill all the love wey dey for my body, you don kill am finish. Yes. Who be that? That's Caro. Which kind pikin I get so wey no get respect? Wetin? Wetin na? Wetin be that? Which kind nonsense talking be this? Na staff go follow you now. Which kind pikin be this? Arrange yourself well. Wetin I dey do so? Hold on, hold on. How are you? Wetin be that? Why you dey knock like person wey don dey craze before? Wetin you want? Mama, I don tire. Ijerugbo, wetin you dey rest? You don wash all the plates wey I say make you wash? I never wash am. You never wash plate? Now you wan rest? You wan rest? Comot for here, go wash that plate. I wan rest. Comot for here, go wash that plate. Which kind human being be this? This one na Ejiofor grandmother. Ah! Hey! This pikin don come now, come comot this man. Why? Hey! What's up? Hey, I've been calling your name everywhere. You were? I was talking to Babina. Okay, that's all right. Yeah. What was it? Babe. Yeah. I got you something. What is it? It's an engagement ring. I want you to propose to me. Marry me, Felix. Come on, what are you doing? I'm supposed to be doing this. Yeah, but since you can't, allow me. No, baby, no. This is my responsibility. Huh? It would be a great honor to be kneeling in front of you and asking you to marry me. I love you that much. But it's not the right time. But I promise you, Once she puts to bed, we're getting married. I swear. What is it? What is it? I did not say we're not getting married. I only said it is not the right time. Just leave me. Leave me, Felix. Leave me. You're making this whole thing look too difficult. What? Until what? Come on. That's a long time. We don't have such time again. What would you have me do? I can't force him to marry me. Oh, shut up! Come on. Force him! Now listen to me. All you need to do is get your name as Mrs. Felix. Is that a hard nut to crack? Tell me! Is that... I'm trying. Hello, sir. Yeah, John. Come to the office. Come and pick me up. Okay, sir. All right, sir. I'll be there shortly, sir. All right. John. No, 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 listen to me. You need to get this thing done immediately. Or is it too much for you? Is it too hard? It's not. Just get your name as Mrs. Felix. That is all we want. All right? And we'll be good. Then we kill him and everything will be willed to you. And then guess what? We can be happy ever after. All right? Is that too much? Is that too much to ask? No. Listen, that is all we need. To hell with you, Felix. Yes, I plotted it. Felix, you deserve to die. You? Felix, you and I hustled together. You made money, and all you could do is what? Turn me to your errand boy, your driver! Nonsense. Arrant nonsense! Did you give me any money to start my business? You ungrateful fool. You, why you don't make money? I mean, they tie your hand. I didn't know you were this evil. Oh yes, I'm evil. I am. And she's my tool. Felix, you're just lucky. You're supposed to have been dead and long forgotten. Felix, leave me alone. My friend, will you shut up? Don't shut me up. Don't. This fool here is very ungrateful. We hustled together and he made money. What did he do? What stops him from giving me millions to start up my life? Anyways, work hard for it. Yes. So was that why you plotted with her to rip me off? Oh. Just check her out now. John, me, I like this girl. You do? She's a very fine girl. She has a yellow. Come on. John, you know say I no too sabi talk to her like that. I don't know how to do these things. I'm a shy person. Just, you know, help me now. Don't worry now. That one a small, small something now. Ah, now you're talking. So I'll just talk to her for you, okay? I'll give you her number so you guys can just relate and that's it. You do this for me, I owe you a lot. I like this babe. Hey, what? Better thing, sha. Yeah, sorry, it's my phone. Let me take it. Babe. Fake fiancé. Sorry, sorry. Felix. Felix, I'm sorry now. I beg you. Shut up your mouth. Fake fiancé. See, eh, the first day wey you enter this house, I look you straight. I know say you be mami water. Oh. They send you from water. Make you come destroy this fine family. Ah, God don punish you. Madam, fa, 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 fowl. The breeze don blow. The fowl nyash don open. Oya, carry yourself go prison. Na there you go born this pikin. Now, Felix, let me tell you, it's not over. Comot am for here. It's not over, Felix. I'm coming right back. Officers, They go anywhere. It's not over. Take them away. I will come for my child. Move, move back. I'm coming back for you. Go, go with them. You, take them away. Felix, I'm coming back. Nonsense. Keep quiet. What? You go put am for prison. You go put am. You know say, you see? Is there anybody like me? Nobody, nobody like you. Na God say I no come pursue for house. Wetin happen? Something wan show. Nothing show. E wan show. Now you go appreciate me now. I appreciate you. I love you. Eh? I regret say, eh? You wan push am for house. Shebi I don beg you now. No, I go tell you wetin you go take beg me and my pikin. Wetin make I do? Tell me. Number one, you go buy me motor. Why not? Carry me go where they learn am, make I learn. Wetin again? You go buy me clothes. Give my pikin toy. Buy am clothes. That na small thing now. I put am for best school. I will put am for the best. See, in fact, we go plan trip. No, you never finish. We'll travel out. You go start big. Big what? Big supermarket for me. I go build am, you go see everything. Eh? And now you go know say you get husband. Hey, Karo! I go spoil you with money. Karo! I go spoil you money. Hey, my love, love, oh. Shebi we fought together and we stop together. You know say na me and you dey through everything and thing, oh. When life got better, you leave me waka dey go, oh. I have searched for